Bekeleng-bekeleng pemulih. Né mara sakti guminé. Punyan gedang mabuah kelingking kok. Woi! Om Swastiastu. Wayah tumbén calonarang cara konsér niki. Pragina joh duur. Penontonné betén. Wayah. Sajaba driki ring Banjar Delod Puri kan ngidangé calonarang di Palentin. Ini luar biasa yang mau ini. Wih. Niki berarti mencerminkan antara pemimpin dengan rakyatnya bersatu niki. Niki sampun kabaos niki pemimpin yang jitu. JITU, jeli menangkap situasi kondisi yang ada. I, inovatif, selalu membuat terobosan hal yang baru. J, tetap selalu jujur. U, ulet bekerja demi kesuksesan Banjar Delod Puri sendiri. Kelompok buah kadang nol, tepuk tangannya dulu dong. Oh, luar biasa nih. Wénten mangkin titiang nglantur minit ayah-ayah titiangé. Yén bidan di Tabanan terkenal dengan gamel Pak Dedet nyet, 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 nyet gitu. Ternyata jani suba melén. Udeng putih, baju selem. Kontras jak kulitné. Kelau warna kulitné. Aduh. Tukang suling bujuh kan di bungutné. Wah. Wah, kita gitu kan. Déwa Ratu Agung. Oh, yén asal penasar pasti Déwa Ratu Agung. Wénten mangkin critayang titiang. Titiang kabaos mamarekan ngriki. Sampun ring wewidangan jagat Dirah. Ngabé minakadi linggih. Betara sesuunan titiang duaning Ida sampun kabaos marabiang. Nika liangé lamun nang jani. Kéwala liang koné misi pasti sebet. Sebet lamun nang jani duh Déwa Ratu. Ngelah kadi madan I Ketut Yakul. Dija ya kadén lakon jelema lupaan. Ajak ngayah sing taén malun nang teka. Pasti durén nang kéweh bener. Hei, hei, hei. Wah. Yé. Tegené melés di pesu. Men yén pesu sing nem, kan nemles wong dia. Sing ada nak pesu makelep penawang. Wah, memang rezeki jelema sing lah etika. Ada sing seorang kau. Yén muni di pedampiak Ida Dané ya ditu ana jero mangku. Jero mangku. Ini. Guru PKK konyang, sreda konyang, bacin nyama dini. Kéngkén carané manonton calonarang lamun dadi sing lain kita aja pesu. Men kéngkén bener sange. Bener ni ci boga ena gamel. Ha. Bang tabuh. Pesuang iban ci boga gending. Oh, berarti ngigel kan? Ngigel, Ci. Tuh ngigel. Pesuang iban ci, yang itu di langsi itu. Oh, pesuang berarti ngigel anu pesu gitu. Wow, tuh ci boga ena gamel kéngkén ci. Cen kain orang. Tuh gamel ci. Gamel, gamel cang nih. Ha. Nah, apa cang nih gamel nih? Ah, sing kéto. Gamel cang. Sing kéto maksudné ci boga ena gending. Oh, gending berarti ya. Ci boga ena gending ya. Hah? Ling pidan kadén ci nak muruk nih. Ling pidan kadén nak muruk nih, Nenen. Ling pidan muruk nih. Para ling ibi. Para ibi? Oh. Wah, luar biasa nih. Bulan pitung dina suba penabuh muruk. Lek ngati kan ya. Berarti magending cang malu. Magending cai. Tuh magending cang ngigel. Ah, ngigel buka langsung ya, ngigel nih mandi. Oke. Ngerti, Ji? Ngerti. Ah, ngigel bagus. Mewah, mewah. Mewah, men, Bu. Di, jelema hidup lungkak-lungkak, yang awaknya lungkak gitu, Bu. Berarti magending malu. Ngigel malu, malu. Ah, magending, Ji. Ah. Suud ci magending, magamel lima nabuh, ha? Oh, gitu. Pesuang ci, wan ci. Oh, gitu. Ah, ngerti? Ngerti. Oh, oke. Udah dimulai nih. Wah, mau mulai nih, duni nih, emang kayaknya kita kena sini. Oh, gitu. Ngerti, Ji? Oh, ngerti, ngerti. Ngerti. Sangsek lah, dong, Ji. Oh, kenapa tuh siapa? Adi siapa orang ci penabuh, kéngkén nyet, Ji? Hah? Penabuh jelema, tetanang. Oh, jelema. Ah. Benar nih, Bang Ji. Bon, eh? Bon, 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 bon. Wéh, ada nengil. Nah, Bang. Ini, ini, Bang. Bang, cang malu mangcang. Wah, wah, bener ada jelema kéné, Bu. Sanyitayang ngarotindriawa. Tabrak, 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 tabrak. Labang tut kalau bagus ada muni cai labang. Nggak munyi jelemané. Kénkén itu beli ya? Lu beli nyerit, cai sing ci masaut. Sing tolih beli, cang dadi makidung, eh. Oh, ci dadi makidung, ah. Tuh, Déwa Ratu beli. Kéto. Kéné kéweh né cang nyungsung Sang Hyang Taksu manawan, eh. Oh, ci nyungsung Sang Hyang Taksu. Ini kemo mai cang ngaturang bakti, kemo cang tampil ke bakti ngaturang bakti. Iya. Cang ngelor ngaturang bakti. Yén cang ajak ngaturang bakti, pang nyak lédang tedun Sang Hyang Taksu, yén suba Sang Hyang Taksu tedun, né jani beli kau, kadi rasa kotor Sang Hyang Taksu cang tedun metawang, eh. Eh, men sing dikaro beli, pada pesu kuah bau dekat-dekat sekawan. Men kénkén benehné beli majerit ngajak cai. Yén suba cang makidung, menang, ada banggi malu. Oh, yén ci makidung, ini menang. Ah. Yén masuak ci makidung, yén masuak cang makidung, aduh, ini tahu, Pak. Nah. Hah. Menengil ci. Oh, ya, suak cang makidung. Ada. Bebanjan ini makidung. Tinggal aja gending cang usan tawang ni. Apa jadi nasin gending gitu? Ngeri satoné raga dadi manusa, sing kéto. Oh, dadi manusa. Ada ngelepen dari déwék raga, ada tawang. Hah? Ada lantas ané madan solah buta kalawan solah. Oh, dua dasaré solah buta, solah déwa. Solah buta né apa tawangé? Solah buta apa? Yadiastun raga ngelah ané madan kebisan. Hah? Kéwala raga setata ngurukang anak tu ané madan solah buta. Buta solah buta. Ya. Yén solah déwa. Yén solah déwa né yadiastun raga ngelah ané madan kebisan, raga ngidang, raga matulung ka nyama braya. Yén ragané lantas ngidang né. Hah? Anggon masih. Oh, iya, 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 yén ragané lantas ngidang. Oh. Oh, anggon masih. Oké. Yo. Yén cara cangé bisa, apa kawin cangé? Hah? Kawin cang makadé nak ulian demen, tawang. Ulian demen ajin cia. Ulian demen cang ngaturang ayah dini, lo, di. Oh, tumben ngaturang ayah di Banjar, lo. Apa ben ida dané nama Daujak? Podampiak. Makejang sumuyup. Iraga pang tawang, iraga dadi generasi muda. Hah? Patut iraga ngajak ka seni budaya Bali, eh. Yén sing raga ngajak, yén pang tawang, eh. Oké. Tepuk tangan kalau salah. Sing ada nang nemu lagi. Munyin ci bas cenik. Hah? Munyin ci bas cenik. Sing dingeh né jak konyang né. Tepuk tangan apa dia konyang? Oh, yén suba dingeh pasti dua tengah. Oh, né malah semangat. Ah, ya. Dadah, Bang. Bang kéto suba, bang kéto suba. Wah, liu nyak anut kelawan agung, ngigel kelawan eling. Cara penyu ngigel, dia nang ngigel. Aduh. Ais. Nih, borin siapa? Borin panitia dong ngalih pergina kéné. Ki ampun, tiang lén tumbak baya, niki lén padang sambiang. Tiang anak daya, niki lumayan ayahan gitu. Ewah, bener. Bibi pisagan tiang liak ke ngigal ya. Yén né pang kéné bisa kesemangat. Woi, sing dingeh tiang malih masuwun. Hah? Sing dingeh tiang malih masuwun tuh. Masuwun gamelan. Masuwun gamelan. Ya, lu sing ngigal. Gamelan jangan sing ngigal. Dah sing patuh hitung ci. Né, bo. Nak gladi teka iba. Yang mana suwun? Hah? Yang mana suwun dah? Labuh nak takon beli takon dia. Potong mana? Eh, jeneng ni, ni ciri-ciri jelema paling belog kecil di jelema. Ada paling belog orang. Paling belog kecil tu. Daén ci teka malonan. Setato ci teka duren yén moné té. Lion idolane lak ni bawa ati kéngkén ya. Ada yang malu mamuji tu nak dengkak-dengkik kéto nah. Apa mawinan cang terlambat tu nak sedek takon apa nawang ni. Apa mawinan ci terlambat teka? Apa mawinan cang terlambat awang ni? Apa? Cang ada masalah dengan dia. Wih, ada masalah ci deh. Ada masalah. Apa masalah ci? Masalah cang apa tawang dia? Oh. Cang rajah cang mauban-uban di rumah apa tawang. Oh, artinya muruk berternak ci. Muruk cang berternak. Oh, apa mungkin masalah ni ekonomi sulit ni kewah pada bes kali gaé. Apa ubuh ci deh? Ubuh cang. Oh. Ubuh cang ubuh kambing. Wih. Kambing? Kambing ubuh cang dah dua, cang ubuh kambing apa tawang dia. Dua ci ubuh kambing? Lo ajak muani. Dua, lo muani kambing ci. Kalau lacur nak beli sebat akhir cang. Ini mau ini sebat, kena dua kambing. Mati ané kambing lo cang. Oh, kambing ané lo mati? Kambing lo mati. Hah? Ané kambing muani ni gelem lantas. Né lo mati. Ha. Né muani gelem. Muani gelem. Begitu? Cek sebat kena cang ni. Baskel muat sebat cang gedeg pasang cang. Ah, kok sebat isi gedeg kéngkén maksud itu kéngkén dong. Tuh kambing muani cang kan gelem dah beli. Gelem kambing. Tuh genep bang cang don gamal bo bang cang. Ha. Masuntik semua. Bo. Yéh bo bang cang ajak magenep bo bang cang. Lu masih gelem. Lu gelem ya? Tuh mawinan gedeg pasang cang. Gedeg ci? Matakon jalan tak sadar kambing lo ngobrol ya kambing. Ini jelema budak ci. Ada budak orang. Dong léklék kambing aja ngorto. Pas gedeg ke pasang kambing beli. Pas gedeg lo. Ah, ngorto aja kambing. Kéngkén mati. Kambing, kambing. Oh. Ba magenep bang cang don kalem bo bang cang. Oh. Suntik bo cai. Oh. Bang cang ya suka deh apa sih yakin nih buat cai ini kambing. Oh, ini ci matakon kambing, kambing. Magenep bang cang ci kambing. Jatiné apa tagih ciné kambing? Kéngkén kambing ci masaut. Kéné masaut kambing kambing. Oh. Kéngkén tuh? Kambing kambing magenep tuh semua bang cang ada gamal gua sama magenep bang cang apa kan kambing cai ini. Kéné ya masaut. Oh. Kocek matiang kambing ciné kéngkén ya. Ada mati ya, men kénten masaut. Men kénten munyin kambing itu. Daun nok. Hah? Daun nok. Mana cara beli kan? Eh, cara beli nyang yang mau dini nawang munyin kambing masih mek gitu ya. Tuh kan kambing segar. Kambing tiga yang kambing kan gelem setek gitu. Hah. Jorok kambing gitu deh. Aku jorok kambing yang gelem kan. Jorok kambing ini ki. Tuh mau mawinan cang terlambat tuh masalah. Tuh mawinan cang terlambat. Ah. Ci uling jeneng ci suba jelema paling belog ci tuh. Apa mawinan orang beli cang belog nih? Boleh kan kambing aja orto. Mang beli paling belog nih di Iya. Coba takon ci dini di Banjar Don Puri. Makanya. Konyang nyamo-nyamo dini pemuda-pemudi dini. Ah. Konyang ngugu munyin dia. Kangin orang di kau ngugu dini. Oh, kangin orang kau. Oh, saking memedang bungut. Weh, tadi memedang bungut ah. Nah, yang saja mula dia dua pesen dia. Apa kena kunci? Yé, raga di Bali ngajak pengadaan seni budaya Bali. Ngajak seni budaya. Jadi pesen di memang cek sempatan. Wih, macam jembatan. Iya, macam jembatan awalnya. Bisa beli nih. Halo. Ada alit-alit ini. Alo si jempat ci. Ada lo. Apa, apa grek-grek ngejong sih nyampat? Sing, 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 sing. Apa? Iya, kewah nih pada awal nih. Apa? Ini pertanyaan nih. Hah? Apa ya selamnya mumbu? Hah? Yén kebitan marah, yén celak empuk. Apa ya selamnya mumbu? Yén kebit marah, yén celak tengkejut. Hah? Apa sapi? Bulu babi. Apa bulu babi lo? Yén nyelak bulu babi. Wow. Kéngkén, bisa né jawab. Né jadané bisa jawab, tapi bisa. Yo, selem nyemumuk. Kebingan, barak. Barak. Celak terkejut. Misi mabo cara got tuh. Apa pikir misi sing mabo? Mana? Coba penabo takon. Coba penakon penabo. Eh, yo nyemumuk. Nyemumuk né selem. Kebingan, barak. Celak terkejut yo. Nah, bodoh. Ah! Woi. Duh, sing to sing jawab né. Apa sing sekan anu jawab itu? Konyang ngeres pikir ini. Apa jawab né? Jawab kena tunggal suming. Tunggal suming, tunggal gabah to. Ya, coba tunggal suming, keselam ya, kebek kan barak ya, sapi. Barak api. Coba kena api sing terkejut apa lo? Nang yo. Nah, né ngeres kan otak. Hei, beli masih ngeras. Ngapa? Apa? Apa ya ingan kalau baat? Apa di gumi paling ingan, tapi paling baat eh? Oh, apa ya? Hah? Kalau ya paling baat eh. Bisa jawab? Bisa jawab. Apa tuh? Pepinah jawabannya. Tadi bisa pepinah? Iya, pepinah yang kok pepinah raga baat, yang mikir ané data-data, yang baat, bukan bakat. Kéwala yang pepinah raga luung, pasti luung bakat kaingan, bakat menawa. Aduh, terlalu ribet, Cidot. Adi ribet orang, coba jawab ke pepinah. Jawabné sederhana manten. Apa ya paling baat di gumi ya? Kéwala ya ingan. Ibu nih, jawabnya adalah kapal terbang. Kapal terbang jawab. Idang ci ningcing kapal terbang? Sing idang. Ingan kapal terbang, maka pada idang. Nah, apa munyiné to, nah? Ya. Apa munyiné to, nah? Nah. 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 Nah, nah, ada malu, ada malu ngelekas, udah ngereh, eh. Nah. Nah. Sok nih, eh. Nah. Nah, né ujang misi serot-serot né, Dut. Hah? Misi serot-serot né, nak TK né. Hah? Wéh, oh ya, apa cara drum giling sih? Benar, Ibu. Oh. Lalu, jangan bingung nih. Iki tuh. Ada dua ada kampung. Sing, né nak injak kalau ada motor, né, né. Dan, né, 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 né. Sirang né, kan? Mau nak, né. Waduh, latihan. Hai, sing. Oh, sing. Sing. Injak, injak, tuh, injak, injak. Tuh. Wah. Aduh, né raga jani dini mamarek sing ento yo. Aduh, né lantas raga mamarek ini. Oh. Oh, penabuh sebut yang kejut yo. Aduh, né dini raga mamarek kan. Oh. Kéngkén ya pun carané. Pang nyidang selip suud calonarang. Pang kéngkén carané jam 12 pang suud. Boleh lewat, boleh lewat. Oh, boleh lewat, kita jam 12. Boleh lewat, boleh lewat. Apa né musan di belakang? Oh, apa né? Eh, kéné musan banget, potong-potong nah, ané jam potong ya. Sing kén masih honor bawa bayar dulu. Papa ada raga, mamarek ini sing itu. Oh. Jek kéngkén tadi rasa jek panas. Panas tadi rasa jagat kéngkén cerita nih. Apa ya kadén awin sing itu? Oh, jani raga mapan nak ngiring Betara sesuunan raga. Ah, jadi jalan tangkil gitu. Oh, tangkil itu. Oh, kéngkén juga bola palih gitu. Oh, kéngkén itu. Ah, jalan tangkil. Pangsing raga ke bawah itu. Oh, nah. Mangkin tangkil itu. Pamit pamit anugraha titiang Ratu, durus, durus Ratu medal. Titiang sampun sayaga, sareng kulit titiang, durus palungguh putri Ratu, Ratu. Durus, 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 medal Ratu, sesuunan titiang. Wah, ini buah apa nih, Sir? Hah? Buah apa nih? Kan buah orang dia. Apa nih? Hah? Hah? Wah. Cuman saya beda ke buah kelengkeng. Nyamo dini gitu. Ada ngukir bisa tempel gedang. Hah? Ada ngukir bisa tempel gedang. Ini kok bumi sakti kalau. Sakti berdiri di Tabanan. Tabanan tumben kata orang lain. Oh. Ngejang, ngejang kéné dini nih. Biar menghadap lama nih. Benar lah gua nangkil, eh. Benar, tangkil itu, tangkil itu. Pang sing rered kewibawané ida, ulian beli, ulian cai. Tangkil, tangkil, tangkil ida. Inggih durus, durus pada buah cacing dalam. Ya, sini, Bapak. Iya, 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 titiang, titiang parekan wé. Inggih, inggih, Ratu mamitang lugra titiang parekan dué. Sampun nyanggra kiri-kiri kucingan. Ledang durus-durus Ratu. Mijil kadi mangkin durus-durus. Kawéntenan pamijilan Ida, Tut. Ah, saja. Jenar kekét ja galang kadi rasa bumi, ya. Galang, ya. Ah, aduh. Apa marmitan imang? Napi sané makawinang? Mangkaning Prabawa Subawa Wimbawa. Angawé sarwa praniné maurip matur wénten ing wan. Sing ya ada lén. Ané ngranayang duaning bawa wibawa swabawa prabawan Ida. Tuh, né mawinan galang guminé. Nuh jaya i manusa. Tapi rasa ya i padang keteki jeg layu gundus nganten prabawan Ida. Orang yang kita cara. Mara jak iya, Bro. Cimang apa lengan? Nggih, nggih. Nggih. Wonten mangkana kabeh katon iki kabeh. Wuh. Yen alian saiki catus patere. Yen catus patere Kecamatan Agung itu. Nah. Sané maparaga déwa, berarti maparaga buta. Yen anu ngrupa déwa. Yen sané maparaga déwa, ya. Sané masenjata, tapi yen maparaga. Yen anu maka senjata. Yen anu masenjata. Ya. Sané pakarya pandé, tapi pakarya pandé. Yen anu pagaén pandé. Oh, yen pakaryan pandé. Ya. Nah, anu wénten ngomong itu. Pandé-pandé di Tabanan, tapi di Pakuan. Yen Yén ané maceleplak. Oh, sané maceleplak. Nah. Oh, sané misi togok. Togok. Banyak misi togok. Yén ané misi togok. Héi. Belik dia ci matur. Kan nanti nak dua ada. Yén ané misi togok, ané togok né malalung. Ada togok malalung, tawang. Jadi, yén ané togok sing malalung. Oh, ané yén togok sing malalung. Nah. Nah, wénten mrika manyama mrika. Manyama ya, tuh. Oh, anu sané mawayan, oh, mamadé tapi manyama itu. Yén ané mawayan. Yén ané mawayan, apa, Pak? Sing, sing, sing. Segan bener. Nah, yén rada kita ning kados kata. Oh. Luwih kadi Sang Hyang Catur. Luwih kadi Sang Hyang Catur. Nggih. Wibawa. Wibawa. Sakti. Sakti. Hei. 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 Kéngkén maksud ci ngomong gitu. Hah? Aing, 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 kéngkén maksud ci. Kéngkén répét munyi ci, munyi. Helm ada munyi ci itu. Oi. Oi. Ci gelem ya, ya. Agak tes gitu. Ayo, mamuji-muji preman itu. Ah, boya jadi dia memuji duaning sayuwakti wénten kadi sapunika. Mirip-mirip yén artis Indonesia ini caranya bener. Wah, ini kira rangkaian artis Indonesia ini. Iya, kalau makan itu dia Jabodetabek. Jabodetabek. Nah, orang masih Jabodetabek. Tapi ini kok Jabodetabek tuh. Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, Bekasi. Niku kebon Jabodetabek. Ah. Iya, karena makan udah di Bekasi. Bekasi. Artis di Bekasi kan ya? Sakadi Raffi Ahmad gitu. Raffi Ahmad. Raffi Ahmad. Yang jauh. Sekadi CEO yang menyamar gitu. CEO yang menyamar. Tiang sekadi Ariel Noah. Ariel Noah. Yén adin titiangé sekadi timpal Komeng. Iya. Adul gitu tuh. Kalau ada nih, kejam ke situ. Nah, mana, mana? Kalau ada kejam, kalau mau aku deh, jangan ada. Oh. Aku sekadi kejam, sekadi kejam. Cing, cing. Cing. Nyumitis hidup-hidup. Nyengorkan curhat pribadi, Cing. Ya. Héi. Yan tuhu samang kana menawi kana. Menawi kana pulang satru wasewu tan sida nyaman pada. Risa. Begitu. Kénten storing mik nika. Artinya sing dadi bapak mik sing yak mik. Nggih. Palentin kan ada mik mik. Ah! Ya. Tangan pula. Nggih. Lu, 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 dia pelayan rumah. Nggih, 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 nggih. Lurus, lurus, lurus. Bangun, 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 Ci, bangun. Mundur, Ci, mundur, mundur, mundur. Mari nguntak, Ci, mari nguntak, cerakan kumaha. Ya. Wang sida jangkep wali, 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 wali. Nggih, napi? Lumiringin ulun baris gedé. Baris gedé. Ah. Nggih. Melajah tiang ngantegang seni budaya. Nggih. Tapi dia nawang ci kandang tangkis tangkep, bedeng ngigel. Kénten. Aku baris gedé. Baris gedé. Pang mawibawa. Pang mawibawa. Ritatkala ada petakon itu pesawat negeri. Ha. Lo ngerti ci jak dua-dua. Boleh, boleh. Yo. Tapi orang yang Itu yang kita petakonnya di depannya. Oh, dia hi. Oke. Hi. Oh, bener. Nggih, nggih, nggih. Once again. Once again, one more, oke. Nggih, nggih, nggih. You ready? Ready, ready. Oh. Nggih. Hi. Hi. Wah, pinangan gelem pinangan. Wah, tapi dah. Béna cang matakon, béna pesautné. Oh, yén béna, oh, berarti béna. Nggih, nggih. Tunggu, tunggu. Nggih, nggih. Pi. Pi. Pi, pi. Pi, pi, pi. Pi, pi, pi. Nah, pikir juga jawab. Coba ci agak latihan. Udah bisa soalnya. Yang mana? Pu. Hi. Pu, pu. Hi. Pu, pu. Hi. Pu, pu, pu. Hi. Sistem mau dibawa yang. Hi. Sekarang, sekarang. Hei, cara coba busung lapar sih kena gitu. Sekarang bangsa ngerep di bawah ini. Oh, tunggu, tunggu, tunggu. Oh, mana lu? Ya, tidak. Mana bu? Yang ini. Pesawat yang Besik, pesawat itu dari yang besik. Pang wibawa. Oh. Pesawat besik kan, nih? Nah. Gimana, gimana? Nggih, nggih. Abang kanan tangkis tangkep. Tangan kanan sirang mata. Tangan kanan sirang mata. Tangan kiri sirang susu. Tangan kiri sirang susu. Susu. Asal susu jenang beli terus. Sekarang, sekarang, nggih, nggih, sekarang belajar. Agem kanan. Agem kanan. Kanan sirang mata. Sirang mata. Tangan kiri sirang susu. Tangan kiri sirang susu. Klengkleng batis kiri. Klengkleng batis. Klengkleng batis kiri. Delik matan kiri. Delik matan kiri. Selempang layang. Bang, itu sih dari marah-marah kamu. Kena, Cang. Kanan, kanan, kanan. Oke. Ngajah, ngajah, cik kanan, tak kisah. panci. Tangkil ngidut, tangkil ngidut. Oh, tangkil, tangkil. Nugraha titiang, Ratu. Lugrayang titiang matur majeng ring linggih cokor i ratu. Medal palungguh cokor i ratu meneng mangkin menawi ya wénten wicara jurus Ratu Mangkasari. Ya, celaka itu kita matur wangsit. Nggih, nggih, nggih. Karena pengapun Kan paman ajak tua, ingat pesan ada nih satuan mari dalam tentang. Antian lila dituas nalan mulut apa parmitan ya mangkan. Oh, panuwun pinaka sukanya sang para. Anu pati dikanang parmitannya. Ida. Mumpung Valentine mungkin. Pecina. Apa teman? Terus lagi. Iya. Ada beli. Dadi apa? Melajah dadi. Dagang tadi kalau manis. Ini BH aku. Asli kan? Asli. Asli apa? Nah, kita kan beli sing kain. Alih di kamar mandi sing. Alih di keluarga sing. Aduh, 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 kumat sakit Angkiang Kartono jani, aduh, aduh, aduh. Pas keliwatan, jangan, aduh, kumat sakit Angkiang Kartono. Berarti semua harus bahagia. Ingat janji pidan. Ya, ya, ya. Idan dadi libur. Ya kan? Nah, ija beli Agung lagi di sana. Alih di kamar mandi sana di bawah sana dong, Agung. Ngorahan namun jatnya jelek, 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 Agung terus hilang gitu. Nah, gitu. Adi kumis Agung kemal kemel. Inap iko mungkin aulung, aulung. Dia menganyang-anyang, kadi Widyadari. Rumah sekarang beli aja. Adi, mas keliwat tangan beli sampai ning adi. Luwir keseratin Tirta Sanjiwani mana? Kini benar ngelah pasangan kangen, kangen gitu kan. Eh, betul, betul. Kangen, kangen gitu kan. Sing ketemu kangen. Aduh, masih nyak nih kita jenengné jero raksasa nih, bensik ratu, mejujuk nak ajak kandorong ayah nah. Hei! Aduh, ya, jangan. Mentot awak patuh dong sana kualé. Yé, sangkala sing nyak nak merubah keturunan, dia nih kéné-kéné juang ratu, cara pala botol, botol, nah main nah. Di kéné-kéné kéké cara perino stunting raga jago. Dadi cara bola, bebas. Ento né majalan, wéh. Oh, rayu, rayu, dia rayu. Don. Tadi yang rayu, rayu nak, Don. Hah? Rayu. Rayu. Oh, marusan motor, di Valentine motor. Oh, Valentine harus rayu, nih. Rayu. Siang-siang bayar jang nih. Hah? Siang-siang bayar jang. Begitu? Mencang cenik kan nemboknya berdua, kan? Apa dua tane? Iki. Jadi yang rayu. Tadi. Sing pedih kurang banget. Sing. Jadi, sing. Sing dadi. Bisa ngerayu, aduh, Ratu. Iya. Kalau botol gini bisa ngerayu. Iya, jangan salah, nih, sama anak bisa ngerayu. Ini jeneng Aa Jreen gini. Hai, cewek. Ya. Bapak kamu mangku dalem ya? Ya, kok tahu? Karena kamu masuk ke dalam hati. Ah. Hai, cowok. Bapak kamu mangku Prajapati ya? Ah, jeneng ci cara Sasuratmo begini. Gerak gitu. Beli maju ya. Oh, né mara beli dawa dah né. Bisa beli rayu. Hah? Bisa beli rayu. Yé, jangan salah. Jangan salah kéngkén. Jangan salah. Konyang bajang-bajang di bulan puri kan. Hah? Pén bakat dia. Wih. Terang dia. Bakat muda. Konyang bakat jejak. Oh, nak ngentasin, nak berjalan. Tuh. Yang udah nggak dua kali dia nang. Nak udah nengil dia nang. Ya, nak ngobah. Yén beli malali jaga diri. Dak angsal beli mali. Eh, dah. Apa rayu ni kau? Magending, magending nak barengin. Belah, bekor, gitu, gitu, gitu. Demak, kan, kan. Bos kéné dekorasi luwihné di Kediri. Bekalang, bekalang, Bang, ya. Né mara sakti gumi né. Punyan gedang buah kelengkeng kok. Jejeh bé dengan jang usan. Ternyata kelengkeng. Apa lé mai, apa lé mai? Oyong, bé mani rai nang bro, awak sing lakuran nang sing. Oyong marain masih sing, nang tua-tua ni marain. Yakin sehat nak kéné ni? Hah? Sehat nak kéné? Mama kan? Lu, lu, lu. Si nakal. Eh, si mai kal mama apa kal ngigel? Hei! Ya. Ada ngadon. Bekal. Wah, besek apa lu? Bekal apa lu? Weh, aman medot tuh nakal, aman medot. Bé, tambus kadén maton top, kéné tambus. Lablab nak tawang. Ada yang si buah patun ni sih. Ah, alih iya, iya, eh. Tuh, ayo. Abang, abang, boleh. Eh, abang nitip, bé, jak padalem buahné tawang. Apa? Kena sibuk jadi dia. Bén liu lu, bén liu lu. Sing telah-telah. Urus, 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 apa ya? Bang, bener ngerayu malu. Eh, Valentine jadi, Valentine jadi, bang, nak menanya coklat doang. Eh, masa masih wanita, masa engkén, bang. Coklat, coklat engkén. Bandon ni kan gedé ni. Bandon ni coklat ni tu. Eh, mantri lagi nyoba sebenarnya baik dia ni. Ayo, abang. Ayo, nak. Ampun, lah, lah, kena tu. Lagi, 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 lagi. Lagi. Woi. Siapa yang punya? Ada apa? Siapa yang punya? Ini Putri Ratna Mangali. Wajahnya cantik seperti bulan. Tinggal sendiri tiada saudaranya. Maka itu aku ingin mengajak kamu malila cita. Ke mana malila cita? Iya, iya, weh. Gending marasara. Dia nak gedung klengkeng, nak gedung klengkeng, penabuh, eh. Eh, sedep bahasa penabuh. Singgih titiang Beli Agung. Sué sampun titiang manyantosang. Nak kija Beli Agung lunga tan panggihin titiang, kaperhatan rerehtan wénten ring tetaman rerehtan wénten jak riki titiang kacunduk ring margi nak rauh ring dija wau. Rasa ayu bagia tuh. Agung éling nak ampun di margi kénten. Rasa liang yang mengatenang. Lama kana kita mawané. Tetujon ngelahé jani sing nyawada lén lakar ketemu sareng adi. Luir ketiratin kita sajiwani manah beliné, apan ada tetujon beliné jani. Men yén dados titiang uning, napi tetujon beli mangkin? Lakar ngené madan nawang lontar Ditya. Duaning kawéntenan jagat punapi kakeh jeg pantes para niki. Ampun adi salah tampi, anggén beli lakar nyujukang karahayuan ini di jagat Kediri. Bang, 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 adung tawang. Oké, napi kayun tadi? Bener, bener, tadi, céné sing kekentan ya. Nih, bodak kuning gelah jani. Napi kayuné? Adi ingat nyuriana mangkin. Sastra punika pusaka. Turah, turah. Uning cang, ten uning, ten uning, ten uning. Ampun andumun duka, Beli Agung. Yén Beli Agung ngrereh titiang, napi rereh wénten? Wala kénten, ritatkala beli mriki ngrereh pusaka punika, nénten purun titiang Ratu. Ten uning, tiang ten uning. Ampun nika ja tunas ring tiosan. Wedang tetarian tiang jagi masoda, tiang jagi masoda, Ratu. Inggih titiang. Rai mangura, beli lakar budal kembur ke Kediri. Ah, ini déwa sing kemang, terus cekel kalian ini déwa. Dosa budal. Ampun, ampun, kénten. Yén tiang budal ke Kediri Raja, sira ajak titiang riki. Nek kambing ya. Ampun, kénten alon-alon, dumun kan dados ketiga, sampun pusaka nika. Wedang, ayo, wedang, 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 wedang. Cutet beli lakar ngrereh, madan Ditya Kara. Duh, nek pusaka beli Ditya Kara, tunas nih. Beli Agung sampun ke jagat Kediri Raja. Niki pusaka pingit. Dados tingak ajebos manten nih. Aduh, dados tingak ajebos tenang. Ayo, kénten. Sampun, bicang, bicang endang-endang, nyeduka ibu duit. Dorang. Bos, bener. Wéh, wéh, ampun nih. Ada bos makan nih, ada bos makan. Metod ngoyong. Ini bos dah. Jangan aku tahu. Metod ngoyong ini. Jadi mau aku. Duh. Kan boleh, eh. Né ba kéweh né. Sangka cinta. Apa kebuku? Rasa tresna né kalintang. Niki pusaka pingit lipia garang. Apa, apa nggih? Apa jingak? Apa jingak nggih? Nggih. Sing, nggih. Yén tolih sing nawang, harus lesat bedik. Adi busuk, busuk daging tolih, babakan tolih daging busuk. Bang genep ya masih itu betul. Aja ngendah-ngendah. Bang tawang. Nagih ditundu pedi baong. Awak lenjok di bawah pusaka amonia angin apa ben godang badai dilah pusaka modo kena. Ih, tetujon beliné sing ada lén bakal sing ngaé umuk di jagaté, tetujon beliné lakar ada ngaé lu. Oh, cingak nuhun. Jebos nih. Saja jebos. Pusaka. Aku niki duka ibu beliné. Kejebos-jebos kena. Apa tepus aku gitu jadi hilang nih, kayak dong. Wéh.